21 Maharani Chelagang. Phainai bwskangni 6 tarik TTAADC ni election ni kokpir panda TPF ni independent candidate Sunanto Kumar Jamatia, Diamond ba Hirani mari o twiwi ha tei dophani bagwi choba khainai hwnwi, ha sini khe sason sini mangnai hwnwi bwtalai tongmani. Tinini o kokpir pandani achukphang okra tei manjak phaijak chini 21 nong Maharani Chelagangni candidate Mister Sunanto Kumar Jamatia, tei manjak phaijak chini TPF ni Vice President Amitabh Debbarma, tei manjak phaijak TPF ni Central Committee ni joto leaders, Teliamura Maharani ni candidate Kamlesh Debbarma, tei Mirza Kathalia ni TPF ni independent candidate Manhori Jamatia, Killa Bagmani candidate Golden Jamatia, tei joto manjak phaijak chini central leaders, tei o amchaini ha tei dophano hamjaknai joto hakchal gana mic ni khorang khna horwi tongnai. Nwng jotono kha kwtharni ha amani mungtwi TPF ni wngwi chobani salute yapharo. Tini chwng hai haino o amchaio kwtal khlaiwi muitu khlaiwi phinai. TPF tini no puila ya oro. TPF 2014 ni simi achainai o haparo bar bar khlaiwi kokpir panda tubujakha. Ha chini khe sason chini mangnai hwnwi sara Tripura rajyo o kok pirjak twino tini o amchaio bo o khorang sokphaikha. O khorangno wasagwi o Maharani ni amchaini, tini o amchaini borok rok takhuk rok bukhuk rok okra chakra rok jotono TPF ni chobao chubawi Supreme Court o case tin tinta case khai tongmani o case bo nirok sakni nok nukhungni belai biyalni bisingo tongphano je sak suktwi, je sak suktwi chubagwi Supreme Court ni case o je chubawi tongnai rok tini borokno puila chobani hambai ma yapharo. Tini oro kwbangmano TPF ni chobao wngkharnai, TPF ni chobao bai baksa khlaiwi jora rwui tongnai. Tini o amchaini joto okra chakra sikla chalairokno kwtal khlaiwi muitu khlai rwnai. Tani wngkha khe, tani wngkha khe, chwng sigo 70 sal Tripura hao je rajniti chwng khlaikha chini borok dopha, o rajniti tini chwng twma mankha hwnmane o Tripura ha sak baithangni hao seleng chakha. Rajniti khai chwng twma mankha, o hao chwng sak baithang seleng ma swnamjakha. O hano teibo kwrak teibo kwplai khaina bagwi si rajniti khlaio. Phiyaba rajniti khlaimani jaga twma nukjakha? Ulta samung nukjakha, rajniti bisingtwi chini ha kwmakha, bosong sekjakha, bihik bwsa butharjakha, mase manungya makanya masungya meleng yaphur meleng jai kisa senior rokni nugwi bisi brokno chini bosong komoro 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 wngkha. Omo hai khlaiwi chwng o democratic system o Bharatborsoni ha bai gwnangmani oro. O gwdalmani oro chini o birman bono swkakna bagwi 5 years por por, 5 bosorni por por sorkar kwtal swlailaiwi, sorkar tubulaiwi hamari kwtal nanani bagwi. Phiyaba chwng nukha Tripura hao jotoba sorkar swlaikha. Jeswk bar sorkar swlaikha, Tripura hani hamari swlaijakya. Teibo si birman phairwk phairwk phairwk. Omo hai kheno Congress 30 ta bosor Tripura hao chalokha. Bharat borso democratic ganatantrik o thabaimani ulo 30 bosor Congress ni jugo chwng nukha chini borok rok twrwng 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 kwlai khai ha najakmani, ha dokhol khaijakmani, mase manungya wngmani, bikra khangra wngmani, forest land dokhol khaijakmani, Dumbur hydro project khaijakmani chwng kwbangma nukha Congress ni amolo. Kintu chwng rajniti khlaimani khe ha tei dophano rokha khainani bagwi. Phiya ba chwng nukha rajniti khailaimani bisingtwi, sorkar gothon khailaimani bisingtwi ha kosok kha, tei ha sekjakha, phatarni borok brum brum khai chwng mankha. Saboni amalo? Congress ni amalo. Congress kebo khaya kwrwi khailaikha chwng. Joto chini Tipra hani luku bosong khailaikha. Congress ni jugo Congress ma khainai hinwi. Omo hai khaigwi chwng royal family ni simi ni Tri Bikram Raj Mataji Bibi Kumari Devi jora tei chwng Congress khainai phaikha. Rajniti ni bisingtwi chini dophano mwtai mwthang mano hwnwi. Mwthang maliya. Sorkar tongo, sorkar thango. Phiyaba chini ha tei dophano rokha khai maliya. Boni ulo Congress tongwi phailaikha 25 bosor. Congress tongwi phailai chwng twma nukphiyokha? Chwng nukphiyokha Udbasto Agumon chai, Udbasto Punarbason chai, Pahari Bangali bai bai, eksathe baste chai, chwng nukphiyokha phatarni borokno tubui, Udbasto rokno tubui ha romani brum brum. Ha rogwi borokno oro permanent settlement ma romani. Obo hai simi thangya, Communist ni amolo tubui phaikha ha rwkha, tubui phaikha ha rwkha, ha tongthai kwrwikha, awar panthor bebak chini yak tikraikha. Mai khosa chamani bosoro mairung rodok, dogan ba ration bazar si chasi. Obo hai khai chini awar panthor kotor kotor chwng maya karkha. Aswk bai pailiya. Bohok thaisani bagwi sikamo phalwi ma chakha, gandai phalwi ma chakha, wa tanwi ma chakha, tabukle bwsano sasi phalwi ma chanai chwng kwbangma news nukha. Tani bagwi Congress khaimani bagwi. Aswk simiya, butharjagwi bo bichar kwrwi, toktharjagwi bo bichar kwrwi, bihik bwsa romphre-jagwi bo bichar kwrwi. Neta kotor kotor tapor tapor ni nukhungo butharjakma porjonto si bichar kwrwi kha. Obo hai khlaiwi chwng nukha Congress ni jugo bo. Chwng tini muitok khai khe kwbangma koktwmano haino chwng koktwmano muitok ma phiro. SDM Shashi Mohan Debbarma, chwng nukha Priyanka Debbarma, ai Priyanka Reang, Kalpana Jamatia, borokni kahini chwng joto muitok tongo. Kintu ekta bichar kwrwi. Obo hai kheno continuously o Tripura hao sorkar phai sorkar thango kintu Tiprasani kwpal swlai jakya. Teibo si birman erek erek, teibo si birman erek erek. Obo hai khlaiwi 25 bosor communist sorkar o bo chwng nukha chini borok rok tongthai chathai hapar to kwrwi khano kwrwi kha, bolong suda sekjakha. Forest reserve khai, forest reserve ni under o nini je a odhikar tongmani, a odhikar rok sekjagwi tabo bolong suda kwplwng khlaiwi phatarni borok hapkha. Obo hai yak niyoknani bagwi borok rok mungsa pal maliya. Chini borok o borok ni wngwi borok dophani neta ba borok dophano phiyoknai borok dophani ojma hwnwi chwng manthokliya. Belai khe tukha borok dophano lead khainani. Pal maliya. Paithago phaiwi 2009 o chini ha o no chwng, chini ha o no chwng tongthai tong kwchang ba kharthai nok simini bagwi phano ha ma salai sini hwnwi kwtal rajniti party achaikha, IPFT hwnwi, Tipraland, Tipraland hwnwi achai rwkha. Tamni bagwi pal maliya. Jesa sorkar phai sorkar swlainai nai tei bisi buini borok brong brong phai kwplai hwnwi. Abo hai Tipraland andolon phailaikha. Bwswk Tipraland sara Tripura Tipra hwnjak liya. ADC elaka bhittik simi si Tipraland gothon khaisidi. Sudu ADC area simi si chini Tipra ha, simi Tipraland mane Tipra ha. Sara Tripura no Tipra ha hwnjak liya. Khorang kosori thangkha, bwkha bai thangkha, bokhorok surrender khaikha, Tipra ha ang bebak naliya, ADC area simi si nasinai. Omo hai jora phai sok phaikha. Tamni bagwi 30 bosor Congress berthoni bagwi, tamni bagwi 25 bosor CPM berthoni bagwi. Omo hai khlaiwi chwng Congress tongphuru Congress ni logi o TGS ni chwng logi rwlaigwi. CPM tongphuru chini borok Ganamukti Porishad ni logi rwlaigwi. Hai phano aboni mungsa phano suraha kwrwikha. Hai hwnwi IPFT bachakha, chini ADC simi no phano bachai kwplai khlai sinai. Bachai phaiwi nukha bokhorok tisai manya, bokhorok tisanani bagwi BJP bai alliance wngwi thangkha, BJP IPFT sorkar phai phiyokha. Cholo paltai hwnwi sorkar kwtal tongwi phikha 2018 o. Aro twma nukha sorkar kwtal tongwi phaiphimale Citizenship Amendment Act tongwi phaijakha Modi sorkar. Twma tongwi phai, phatarni hani borok je phainai Hindu rok khe borok narwk sinai, oro no tongo sinai. Bangladesh ni Hindu lakho lakho Hindu wanjwi phainai rok no Tipra hao tongo sinai. Sabo sa BJP, BJP no sabo loge rw IPFT. Eke IPFT BJP sorkar phai bo chini borok ni rokha kwrwikha, o hao joto illegal phainai borok no o hao tongo sinai. Tewaisa tongwi phaijakha, chwng hapar kwmanai, bosong kwmanai ain. O Tripura hao joto sorkar phaidi, joto sorkar swlaijakdi, Tipra Tiprasa kwthangjakna bagwi kaisa ain tubui phaimaya, kaisa project kwrwi. Yaba buini dophani bagwi si sorkar swlaijakgo, sorkar phaikhe sorkar thango. Hwnkhe tabuk twma wngkha, omo hai khlaigwi chwng nukmani pore kheno chini thani o tei mungsa lama kwrwi kha. Twma lama tongsi choba khai paikhe kwplai sinai, senkhe komor sinai. Chobani lama marom sinai. Bobo tei choba, Tiprasa khe choba khaiya de tong, khaikha. Twmani choba, silai pathamni choba bo khaikha, borok hang chini borok kwbangma thwikha. Rajniti ni andolon khaikha, kwbangma borok thwikha. Nirok khwnana rajniti ni andolon o okha okha borok thwimani. Kintu ha tei dophani bagwi kolomni choba khainai hinwi o ha o bachaya kho. Abono naisigwi 30 bosor Congress ni jugni failure, berthotano naigwi, 25 bosor Congress ni berthotano naigwi, IPFT BJP sarkar tamo Citizenship Amendment Act twi phaikha, tamoni Hindu Bangali rokno se pura beaini onuprobesh khainai rokno se boito nangmani swnamna bagwi se tamo Parliament o bill pass khairwi Supreme Court o act tubui phai tongkha. Kaisa phano chini dophani kuno neta, kuno party aboni challenge khainai kwrwikha. Aboni bagwi TPF uansukha, o Tipra ha o silaini choba wngkha, rajnoitik choba wngkha, kolomni choba wngya kho. Kolomni choba chwng ma khailaigra sinai. Borok Bharat nok kotor, Bharat hani dorbar nok kotor, Supreme Court o dorbar khainai sinai kolomni choba. Ani khe kolomni choba wngya kho. Kolomni choba khainani thanglaikha Supreme Court o 2018, 28 tarik August. Jotono ringlaikha, Tipra hani joto rajnoitik party rokno. Chini ha hwnkhe chini sason mangnai, phatarni borok phainai, borok tini bo oboito beain, beainni birudde chwng dorbar khaikhe, borok oroni ma okharnai, borokni odhikar tanjaknai. Phaidi abono twiwi chwng bichar kalaiwano. Jotono ringkha, joto party no, joto party ni sago obo tei wngliya. Kwcham wng thangkha, ain tei choliliya, obo chwng tei khai manliya. Bwkha baijak bai khe kebo logi rwliya. TPF single bachagwi, TPF single bachagwi. Kebo no logi manya, kuno party, kuno neta no kebo no logi manya wngwi thangkha se Supreme Court o. Supreme Court o thangwi dorbar rwlaikha. O Tipra ha bongso porompora raj rajotwni bongso hwnwi chwng hapma thangwi phaimani. Bharat Sarkar bai thangkha 1947 ni 13 August o. Instrument of Accession ni bisingtwi halok khakha. Halok khaphuru bo Bharat Sarkar sago, o Bharat borsoni under o tongphano Tipra ha o je kuno ain khaini khe Tipra hani bwsarokno swngyagwi ain swnam maya. Phiya ba chwng twma nukha, Tipra hani bwsano saya saya wngwi Bidhan Sabha o ain swnamo, Parliament o ain swnamo, ain no proyog khaino chwng haphar kochoro chwng butharjak kotharjak wngwi kaisa justice kwrwi, kaisa bichar kwrwi. Abono rwgwi Supreme Court o chwng dorbar khlaikha. Bharat borso je gosimani no, Bharat bai Tipra ha khaikhe chwng si rokha khainai. Phatarni borok phaikhe ha sekna phaikhe chwng si choba khainai. Nirokno jotoni birmano chwng bachanai. Nirokno bo Bharat borsoni 37 ta rajyo tei 19 rajyo borok bai baksa khlai rajnoitik odhikar rwui tongnai hwnmani. Tangwi chini ha o chini rajnoitik odhikar kwrwi wngkha. Dorbar chwng ma khaikha. Number one, Bharat borsoni 37 ta rajyo o Bharat borsho to 37 ta rajyo. A 37 ta rajyo o joto rajyoni malik ni rajyoni nokphang. Tripura ni rajyoni gana o tongo Assam. Assam ni rajyo o phatarni borok tongphano borok rajnoitik odhikar manya. Chief Minister Assamese ni mangnai. Borok se swlaijaknai, party se swlaijaknai, kintu Chief Minister Assamese tongnai Assam o. Nagaland o party swlaijakmano, borok swlaijakmano, kintu Naga ba Nagamese mangnai. Arunachal o party swlaijakmano, borok swlaijakmano, kintu Arunachal ni Chief Minister Arunachalese mangnai. Manipur o Manipuri, Mizoram o Mizo, Meghalaya o Khasi ba Garo. North East o gari mainland India thangwi, mainland India, North East map ni gari mainland India thangwi. West Bengal. West Bengal, Poschim Banga hwnwi, ar le Bangal ni rajyo hwnwi, Congress phaibo Bangal, CPM phaibo Bangal, Trinamool phaibo Bangal, Bangal rajyo, Bangal mukhyamantri, Bangal majority, Bangal sason. Tamoni bagwi gonotontro, gonotontro o janja hano janja sason khaio. Bihar thangwi, Bihar o jesa party jepha swlaijak phaidi, Bihar o Bihari Chief Minister. Gujarat o thangdi, jeta tamo Modi. Gujarat o Gujarati ni Chief Minister, Punjab o Punjabi. Omo hai khe sara Bharat borso o 37 ta rajyo o jani ja ha o jani jani sason, jani jani odhikar. Hinkhe Bharat Sarkar gosika chwngno Bharat borsoni joto nagorik bai baksa se chwng odhikar bai tongnai hinkhe Tipra o bo chini ha o chini odhikar tongna de nang kwrwi? Tongna de nang kwrwi? Tongthai de, tongthai ya? Mate mankhe tete tong. Bharat borso bai thangmani bai chwng Rajendra Lal Singh, Sukhmoy Sen Gupta. Chwng khwnama hai he. Obo hai khlaiwi chwng nukha, Congress ni amolo Sudhir Ranjan Majumdar, Samir Ranjan Barma. Communist bai khe bo chwng nukha, twma nukha. Twma bumung communist no muitu de tongbai khe kekla kekla khe borok rok sirilai. Niten Chakraborty, Manik Sarkar, kwcharo waisa su. Abo bo chini title bai se masaya. Dosoroth Deb. Deb hwnkhe to Tiprasani bukung aro kuno jaga Deb title kwrwi. Eke Debbarma mangnai. Eke Jamatia, Reang, Koloi Molsom se mangnai ble. Dosoroth Deb. Abo bo Debbarma se kaisa maya sing khamu. Deb jora bathagwi si. Dosoroth Deb ni bwsala tabuk Debbarma se. Dosoroth Deb ni bupha bo Debbarma se. Ke Dosoroth bwsala biyang ni Deb khe phai kisa. Ha? Obo hai khlaiwi Tiprasa, hwnkhe bo Tiprasa ya. Bini bwsa hwnkhe bo Tiprasa. Hai khlaiwi waisa masa laikha. Waisa only one time. Abo bo bani mokol choleliya, khunju choleliya, bebak bani bura ramani mungsa saimani aphuru bono Chief Minister waisa rwkha. Tabuk BJP IPFT sorkar phai phikha sabo Chief Minister wngkha, phatani borok borok Biplab Deb. Dosoroth Deb bai takhuk mungkhe kwlai samai mle Deb bai Deb ba. Ekam khe khe tar phai phikha Biplab Deb. Onkhe, o Tripura hao Bharat borsho gonotontro ni rashtra o juk khaiwi, sara Bharat borsho ni borok se joto jani jani rajyo, jani jani mukhyamantri, jani jani sason, jani jani oi karon khaikhe Tiprasa ni bo mathai no tong kwrwi. Bharat borsho ni under o chwng kaisa rajyo khe Bharat borsho ni joto rajyo mathai chwng mathai no tong kwrwi. Kebo sere sakha. Kebo sere sakha. Kono party no sere sama kha kha chini hawa chini bukha borok mukhyamantri mangnai hwnwi. Chini hawa no wasa mathani phatani borok mano khlai hwnwi Bangladeshi ku bek man nukha. Kebo hwnwi. Chwng neta kotor kotor hisnai lai rohoro. Parliament rohoro. Bajban Reang, Jiten Chaudhary. Tabuk seba. Tabuk sabo Rebati Tripura. Thangwi tongo parliament o kok sarakya. Chini hawa chini Chief Minister rwna hwnwi sa saya. Chini hawa phatani borok phai majority wngkha hwnwi sa saya. Phatani borok illegally migrants majority wngkha borokno voter ID card tani hwnwi sa saya. Bangladeshi tong hwnwi gose gosiya. Bangladeshi go back hwnwi sa saya. Abo ni se vote rogwi thok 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 rogwi parliament o rohor kha. Parliament ni AC sagwi gari kagwi bwsa bwtwi sabukro. Mungsa kwrwi khe Tiprasani kwpalni, kwpalo tok khi khijak kha tok hakhi. Kwrwi khe kwpalni baikno. Hai tobolai phereng philang kha chwng. Tamo tobo assembly o Congress ni amra Congress ni thangna sini borok bukung bara ang bumung sabai niya nini muitu tongmani. Congress ni Congress ni amra MLA thango montri jora twi injai. Congress ni amra bo Congress ni montri ngo MLA thango assembly o. Tamo IPFT BJP sarkar bo montri thango MLA thango. Kebo khoroksa phano samaya Tripura hawa illegally migrants na daiti daiti naitugwi karidi hwnwi saya. Voter list tani hwnwi saya. Chini hawa chini chief minister nai hwnwi kebo dabi khaiya. Khe khaiya? Kebo khe khaiya? Khaiya. Tamo pherkha sa khe. Congress bo khaiya, CPM bo khaiya, tamo BJP sarkar bo khaiya. Tamo pherkha sa de. Pherya. Abo bagwi rajniti pherya kho borok ni mwkhang si pheru. Kintu o tongo le tongo no tongo. Omo hai kheno ADC 1984 ni simi se mani ADC o council o se MDC swmai rohorlaio. CM swmai rohorlaio. ADC no swnamnani keboni thani bwkha kwrwi swnamjak bo kwrwi. ADC twrwng twrwng khe swbaijagwi tongo. Phatani borok no khangrai ha rogwi ADC no swpwng tongo. Kebo objection de khai. Kuno neta no objection khaimani nukho, andolon khaimani nukho, case khaimani nukho, nukya. Ulta CM pod se lagi 5 bosor pasta CM rok wngna se bainai se paio. Kwrwi dophani bagwi kok sanai, samung khainai kwrwi. Omo haino nukbaino TPF 2014 o bachagwi 2018 sophaiwi Supreme Court o case ma khaigwi. Kebo dorbar khainai kwrwi kha, bichar khainai kwrwi kha, khorang tisanai kwrwi kha. Chwng sakha, Tipra hao 70 sal wngwi tongkha, phatani borok majority ni, phatani borok ono dokhol khai tongkha. Chwng ha kwma, nok kwma, bwsa bwtwi kwma, bongso komor wng tongkha, chini identity, bongso pura existence paina nai tongkha. O jora o Supreme Court, nwng jodi no Bharat borsoni bichar ma kotor hwnkhe o bichar kotor no chwngno khai rw sidi hwnwi 2018 ni 28 tarikh o NRC case khaikhe paila Tipra hani Tiprasa Supreme Court dorbar kabani TPF. Kebo Tipra hani Tiprasa imang nugwi maya. Ha tei dophani bagwi dorbar kamani hwnwi Motha ni Patal Kanya dorbar khaikha. Patal Kanya ni logi o khoroknwi sakhi mangnai. Dorbar khaikha sakhi tongna nango. Sakhi si kwrwikha. Kirijakbaikha jotono, oma Bangladesh ni rwkhlaina bagwi si dorbar khainai khe ba, oro sakhi khe ba, wanjwi rok khe nukha khe bejua nai ble, kirijakbai si sakhi si gosera buya. Kebo sakhi gosera ya, dorbar to khailaiya khai. Hingke tak sakhi kwrwi kha khe to dorbar bro mani yang sinai. Hai sinai sakhi kwrwi se dorbar khailaiya, khoroknwi sakhi ma tongnai. Aphuru puila sakhi gosenai ya, thwikhe thwi, thangkhe thang, 12 lakh Tiprasani bagwi ang sakhi rwnai Supreme Court o hwnai ya. Suranto, ore Suranto Kumar Jamatia 12 lakh ni Supreme Court o sakhi rwnai. Abo ni bagwi bwskango diamond tongwi candidate khai tongwi. Abo bai nini kwpal belai kotor belai kaham. Taklai ni 2021 ni ADC election o jotoni slai best candidate Suranto Kumar Jamatia, 21 Maharani candidate. Kebo Tiprasani, Tiprasani bagwi sakhi rwnai Supreme Court o kwrwi Patal Kanya dorbar khaiphuru. Patal Kanya ni pore khe Suranto Kumar ni bini se phaigrani. Boni ulo sida phaya sima bodol, boni pore si phai bubagra. Boni swkang khe buya. Aboni bagwi Tipra hani best candidate dophani bagwi sakhi rwnai choba khainai swkang. Lama phunuknai swkang TPF tei sakhi rwnai Suranto Kumar. Bwtangni kwtal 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 kaham nang yang sophaikha. Je borok kiriya, lasiya, thwithung, thangthung, ani langmano dophani bagwi samung khainai hwnwi TPF o swmai tangkha, ang sakhi rwsinai hwnwi bachanai bo tini nirokni chobao. Nini amchaini le council o kok sanani bagwi tini phai khe. Twma mari tigi? Twma mari tigi? Diamond. Diamond tamo hira, hira baksa hono. Khe deba? Hira wngkha prithibini jotoni srai twma manwi morok, kimti manwi morok, manwi morok. Aswk khe manthokya, aswk khe dami. Buji kha de? TPF no manthoksa. Naitugwi manthok. Lama lama lahar lahar naidi TPF ni flag si nukla. Nugo. Manthokya. TPF aswk kwlaiya belai morok. TPF no je na penja thani kha thani mano manthok. Manthokya. Kimti manwi morok. Je kuno manwi kaham no nirok nokhorok tu tongo. Nuka o tele tongo. Atang se sini ba kawo de ber. Boro tongo. Sonduk bisingo. O diamond mari no bazaro no khwlai no batigo ma kabo peya sonduk bisingo tala roi sino tongo. Prithibini joto se kimti manwi. Abono tabuk sonduk bisingni bwchagwi phaikha Tiprasani kwpalno hira hai khlai swijawani bagwi. Ani bagwi Modi sila tongwi maya hira. Modi salo mani sorkar mesena pore hira sorkar to bonai, to bonai phaikha. Tono paltai hira sorkar to bonai. Tama toi phai thang bale 71 ni yongsa bwsa tongwi phaikha. Abo se hira phu. Abono no sini Tiprasa rokbo hira bo phaijak khna hwnwi songlai tongwi bwkha. Swbani bwsa, sinamung bwsa de, sindrai bwsa de, twma bwsa sinaliya. Obo hai khaiwi Modi hira sorkar tongwi phaikha ha hwnwi Tipra sorkar tongwi phaikha ha BJP IPFT sorkar. Tamo tongwi phaikha hwnwi Citizenship Amendment Act. Abo se hira sorkarni, hira sorkarni misti twma tongo khe, Citizenship Amendment Act CAA. Hira sorkar tongmo khosol twi phai, khol twi phai, CAA, bwthai twi phai. Tamo hira sorkarni bumung tei hira sorkar tongmani hwnwi sorkar kwtal phaiwi CAA bwthai twi phaimano, a bwthaino tokhorogwi kasegwi twma khainai, swkmagwi painai, asol hira, asol hira, asol hira. Aboni bagwi Supreme Court o dorbar khlaikha CAA ni, NRC ni dorbar khlaikha, NRC ni dorbar no kisa khna rwgrani. O sakhi rwnai rok bahai khe tabuk o dorbar bwswk dorok kha. NRC mane tamo National Register of Citizen. National Register Citizen. Ngeta citizen ni National Register wngkha khe, o hani borok bwswk tong boni register. Bono file ma khainai. Jemon family, family khala hwnkhe family register tei tong tongya, R1. Tong le, school, school jodi khaikhe school student register tei tong kwrwi. Khorok bwswk school o tong student. Club jodi khaikha hwnkhe club register tei tong kwrwi, club member bwswk. Mane ma ma khaiya register number? Ma khaiya. Hingke kaisa desh khai tong hwnkhe desh ni bo, o desh ni borok bwswk tong hwnwi population ni register ma tongnai namle. Abono hwno N mane national, R mane register, C mane citizen. Hingke Bharat ni nagorik ni ponji, abo hwno NRC. Hingke tamo ani family member no ang khaisnai hingkha khe, ani je family ni member sini khe bo mungma saisinai namle. Ha? Wakhi Sokirai, hai khe phai sai na. Hingke boni family ni member, aro ni bo kaisa register nini file tongnai. Abo se wakirai, kukirai, tokirai ni jaga se, twmai phaisinai, twmai phaisinai, Subodh Pal hi phaisa karo tongma thaksino. A register bisingo hapkhe. Ha? Habwi tongmani hapkhe ba, Gopal Pal, Subodh Pal, Dinesh Rai phero hi. Hingke a register ni bono tamo abo khe, hingke nwng bai bwsa bwsa register ni bono bumung nagwi ration card chai tongsinai. Chakri nai tongsinai. Business khai tongsinai, MLA montri wng tongsinai, tamni hwnba nini register no phunugwi. Nini register ni bono manwi rok kang kang khe vote thangmani abo bono bono register namaya, karon boni toro ha kwrwi. Bujibai kha da? Aboni bagwi no chwng ma saka, chini o borok dophani register o se borok Bangladesh ni phainai rok ha songwi chini register twi chai tongkha, Tripura ha o mukhyamantri chakha, MLA chakha, officer rok ni malik wngkha. Obono romwi kari di, hwnmano thwngwi NRC. Yeta NRC?